Drage moje pikulice i dragi roditelji, od srca vam želim sretan, veseo i mirom ispunjen Uskrs. Draga djeco, nadam se da ste mi dobro. Želim vam od srca svima sretan Uskrs. Puno mi falite i jedva čekam da vas vidim i izgrlim i da se ponovno družimo. Mislim na vas, puno vas volim i šaljem puno pusa. Drage moje pikulice, bliži nam se najveći kršćanski blagdan, Uskrs. Želim da u vašim srcima zavlada duh radosti i da ovaj dan provedete sa svojim obiteljima u radosti i u miru. Ujutro se svi lijepo izljubite. Pušu. Bravo! Onda si lijepo čestitajte Uskrs. Super. I onda sjednite za stol. Sjedni, Java. Lijepo sjedni. Tako. I poslije doručka, kad sve popapate, možete sjesti, možete leći ili se možete izvaliti na svoj najdraži kauč i pogledati neku predstavu ili poslušati neku priču od vaših pikuličastih teta. Poslije možete nama nešto odpjevati ili odplesati i pošaljite i vi nama neki video ili neku fotku jer nam jako falite. Znači, želim vam radost uskrsnuća, da vam vrati vjeru u život. Neka nestane zlo i neka prevlada dobro. Neka vam ljubav bude oslonac, a sreća vječni pratilac. Za kraj moje pikulice, želim vama i vašim obiteljima sretan i blagoslovljen Uskrs. Opet. Bog, drage moje pikulice, nadam se da ste mi dobro, da ste veseli, da ste zdravi, razigrani, da svašta nešto radite sa svojim roditeljima i da ste dobro. Puno mi falite i nadam se da ćemo se brzo vidjeti. A do tad, mi tete vam nešto svašta pripremamo. Evo, kao što vidite iza mene, ja sam sašila nekakve lutkice za vas. To su uglavnom životinje i neki jedan mali čovječuljak. Radimo predstave za vas, prstne igrice i svašta nešto lijepoga. Budite mi dobro, lijepo provedite Uskrs, sretan vam Uskrs, budite mi zdravi, veseli i radosni i vidimo se brzo. Puza! Bog, drage pikulice, nadam se da ste dobro. Sretan i veseli Uskrs želim vama i vašoj obitelji. Evo i moja maca Bina vam želi sve najbolje. Ja vas pozdravljam sa svog sela Pokupsko. Pusa, uživajte! Sretan Uskrs, pikulice! Draga djeca, dragi roditelji, svaka teta javila vam se iz svog doma. Ja vam se javljam ovdje iz našeg lijepog vrtića na Trešnjevci i želim vam svima sretan i spokojan Uskrs i da ga proslavite u ljubavi. Do tada, dok vas ne vidim, dok vas izgrlim i izljubim, ja ću vam ovdje čuvati vrtiće. Vidimo se. A ima još neko ko vam želi čestitati Uskrs. Neko ko se probudio nakon zimskog sna, sada prije par dana. Još je ovakav sav malo blatnjavi i usporeni i čeka vas dok se vratite u vrtić. Reci sretan Uskrs.